Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas benahi kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari ras-ras sipedateken momonta. Bagi kam si i rumah, banci nendu si enggo kirim lewat WA, ras pe kita i bas gereja enda banci sinen bas stensil momonta. Momo wari Minggu, tanggal 25 April 2021, perpulungen jabu-jabu enda banci nen bas momonta. Kerna PJJ Pergamon, enda ibahan cara tatap muka, ibahan i bas wari Rabu tanggal 29 April, 28 April 2021 pukul 17 WIB, inganna i Gedung Serbaguna. Berita Moria, kerna PA Moria, enda pe banci nen bas momonta. PA Mamre, enda pe banci nen bas momonta, kerna Mamre PJJ Sardis, enda ibahan cara tatap muka i rumah, inganna i rumah Bapa Yoga Ginting. Bage pe kerna PA Permata, enda pe banci nen bas momonta. Kerna persembahen, enggo ialuken runggun gereja persembahen pengataken bujur man Dibata arah senina turangta, enda lit sada kalak, bujur sikataken man senina turangta enda, ertoto kita gelah Dibata tetap si masu-masu kesehaten, pendahin, usaha, keluarga ras kegeluhenna. Kerna bahan ogen renungen keluarga enda pe banci sinen bas momonta ras pe silakoken ioge ras irenungken i rumah. Kerna bahan kebaktin minggu si reh, minggu si tanggal 2 Mei 2021 enda pe banci inen i bas momonta. Kerna persembahen pengakuan iman, senina turangta si enggo nehken amplop persembahen pengakuan iman guna tapak gereja, persikapen ruang sermon gedung Sembaru, nukur genset, inventaris gereja ras kegiatan diakoni i bas tahun 2001, enda lit dua kalak, Jadi jumlah pengakuan iman seh tanggal 17 April 21, buena lit 24.550.000. Ras si enggo terpepulung buena lit 23.550.000. Runggun gereja ngataken bujur man bandu perpulungen si enggo nehken pengakuan iman. Dibata si masu-masu keluarga ras pendahinndu. Man banta si langa nehken pengakuan iman, itimai kami runggun gereja. Kerna peserta erlajar ngawan reguler, peserta erlajar ngawan reguler tahun 2021, si enggo mendaftar enda pe lit bas momonta banci sinen. Jadi perjumpan ras runggun gereja, bage pe ras orang tua, ras peserta ngawan reguler, enda ilakoken i bas wari Minggu, tanggal 2 Mei 2021, kenca dung ibadah live streaming, maka man peserta gelah maba kopian surat baptis peridin telu lembar, papan ujian ras alat tulis, guna ngisi formulir pendaftaran ras surat pernyataan ku GBKP Simpang Merendal i bas perjumpan enda. Nomor 12, kerna persikapen materi ntah pe bahan musyawarah ngawan, si enggo ngendesken laporan kegiatan tahun 2020, e me diakoni, KKR, PJJ Pergamon, seksi PE, PI, Permata, PJJ Semirna, Mamre Runggun, Moria Runggun, PJJ Tiatira, PJJ Epesus, PJJ Sardis. Si langa mereken laporan si melawenna itimai runggun i bas wari Kamis enda, tanggal 29 April 2001, pukul 21 WIB. Berita diakoni, berita si sakit, Nande Epan Pandia, PJJ Semirna, enda irawat i rumah. Nande Rolince Sembiring, PJJ Semirna, irawat i rumah. Bapa Eperia Tarigan, PJJ Semirna, irawat i Rumah Sakit Columbia Asia. Nande Coki Tarigan, PJJ Pergamon, irawat i rumah. Nande Siriana Kaban, PJJ Tiatira, irawat i rumah. Nande Kesia Ginting, PJJ Tiatira, irawat Rumah Sakit Adam Malik. Bapa Jupriardo Sembiring, PJJ Sardis, irawat i rumah. Nande Jupriardo Sembiring, PJJ Sardis, irawat i Rumah Sakit Umum Daerah Luhuk Pakam. Mari sibaba i bas pertotonta, gelah senina dingen turangta enda tetap i bas kinitekenna ras pe pengarapen man Tuhan bage pedas madan. Berita ceda ate, enggo idilo Dibata senina turangta, orang tuanta si diberu. Bapa Noah Sitepu, orang tua anggota PJJ Laodikia, i bas wari Sabtu tanggal 24 April 2021. Acara adat ras liturgi penguburen ilakoken i bas wari Selasa, tanggal 27 April 2021, i Jalan Kampung Karo, Sidikalang, ras ikuburken wari Selasa, tanggal 27 April 21, i Parongil, Sidikalang. Nehken kata pengapul man keluarga si timai berita arah keluarga nari. Mari sibaba i bas pertotonta gelah keluarga si nitadingkenna pedas terapul. Mereken kata pengapul, kerna mereken kata pengapul man keluarga Nande Rasmita Ginting, kerna idilo Dibata Bapa Rasmita Ginting, enda ibahan i bas wari Minggu tanggal 25 April 2021, pukul 16 WIB, i rumah duka, Jalan STM Gang Sukatari, Ujung. Mari sibaba i bas pertotonta gelah kerina keluarga si nitadingken pedas terapul. Kerna kolekte ekstra, sekali enda ibahan kolekte ekstra guna kas runggun, minggu si reh guna kas diakoni. Kerna si berulang tahun, perpulungenta si berulang tahun i bas tanggal 19 April seh tanggal 25 April 2001, enda lit bas momonta, lit waluh kalak, maka selamat ulang tahun ninta man kerina si berulang tahun ras ntah pe si ulang tahun perjabun, Tuhan si masu-masu. Kerna laporan keuangan banci nen bas momonta, bage pe berita si debanna. Enda momo seh man banta i bas minggu enda. Bujur. Minggu enda igelari Minggu Jubilate, e me minggu si mbabai kita ersurak erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Jesus Kristus man banta arah kekakenNa. Minggu si mbabai kita guna meriah ukur erkiteken Ia si enggo mulahi kita i bas erbage-bage kesusahan si enggo sibentasi. Pembebasen si nilakokenNa labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken keleng ateNa man banta. Sipesikap dage ukurta, radu ras kita ersembah ras ngataken bujur man baNa si enggo mbebasken kita. Ersuraklah, haleluya! Mari tedis kita kerina, sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 207. Meriahlah ukurta, pujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, pebelin kamin gelarNa si badia, bania ngerajai sasina-sana. Maka bujur nge Dibata man puji, nai-nai nari genduari sepagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Dagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemereNa, la ikap ras megegeh pe tendinta, mehuli mejadina kerajan jelma. Maka bujur nge Dibata man puji, nai-nai nari genduari sepagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni enda ras kerina isina. I bas gelar Yesus Kristus, si enggo mulahi kita i bas kuasa dosa ras perbeben nari. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati ras ngapuli manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Ersuraklah meriah, o kalak Sion ras Juda, erkiteken keputusenndu Tuhan. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia, alu ngendeken ende-endenta nomor 218 ayat 1 ras ayat 3. Turang ras senina, bagi Tuhan enggo mulahi bangsa Israel i Mesir nari, jenari itugu-tuguna seh ku Jerusalem. Labo itimai Dibata manusia ngasup mulahi bana i bas iketen kesusahen nari. Tapi leben Ia nampati, ope denga manusia beluh nampati bana. Tuhu mehuli kal Kam, o Tuhan, igejapken kami penampatNdu i bas kekoten kami. Adi itatap Dibata kempak kegeluhen manusia si enggo ikelengina, kegeluhen si kuga nge genduari idapeti Dibata i bas dirinta? Bengket kita ku bas paksa teneng. Marilah siakuken salah dosanta i adep-adepen Dibata. Perbeben, erkiteken lupa kami nandangi padan ras keleng ateNdu. Megati pe ernalem kami man gegeh ras pe pemeteh kami. O Tuhan, alemi kal kami. Mari dage sipindo perkuah ate Dibata arah ende-endenta nomor 436, 436 ayat 1 seh ayat 2. Lalap kuinget salah dosangku, kugejap salah lep aku, dosa ngelala perbahanenku, kulakoken si la ngena atendu. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Mari ras kita tedis. Kerna padan Dibata guna petetap ukur i bas perbeben. Nina Tuhan, "Ketuahen kalak si erceda ate erkiteken dosa, sabap Dibata me ngapuli ia. Ketuahen kalak si meteruk ukurna, sabap isehken Dibata me padanNa man bana." Amin. Sipuji ka Tuhan, i bas keleng ateNa si mbebasken kita, rende kita arah ende-endenta nomor 309, ayat 1 seh ku ayat 2. Pengasup kami, o Tuhan, gelah padanNdu banci idalanken. Emkap tendang kami bas kegeluhen, KataNdu si man gelemen. Gelah tangkas kata ras perbahanen, ban min kami tetap bas kebujuren. SurgaNdu kap perayaken. Temani kami, o Tuhan, bengket ku doni si dengke guluten, sampatiNdu kami lako naruhken dosa si man sirangenken. E maka ola kal kami tadingken i bas kami ndalani kegeluhen, radat kami kemenangen. Kundul kam. Seh me kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, si tersurat i bas Josua 1, Josua 1 ayat 5 seh 8. Mari siperdiateken pustakanta, kami saja ngogekenca arah lebe enda. O Josua, ise pe la ngasup naluken kam kidekah kam nggeluh. Aku ras kam, bagi Aku enggo ras Musa. Aku tetap ras kam, la ndigan pe kam Kutadingken. Tetaplah ukurndu, janah teklah. Sabap kam kap si mimpin bangsa enda, guna ndatken taneh si enggo Kupadanken man nini-ninin. Teklah ukurndu, teklah. Janah inget, ikutken kerina undang-undang si ibereken suruh-suruhenku Musa man bandu. Sada bagin pe ula lupaken. Maka ku japa pe kam lawes, jadi bagi sura-surandu. Bage pe ula kam lupa, maka Kitap Undang-undang e arus tetap rusur iogeken i bas kebaktinndu. Pelajarilah e suari ras berngi, janah arus iperdiatekenndu, maka kerina si tersurat i je ipatuhindu. Alu bage, la banci la kam sangap janah seh sura-surandu. Ketuahen, kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Ras kita ertoto. I bas wari Minggu si badia enda, o Bapa si ni Surga, igelari kami pe Minggu kami ersurak-surak. Reh kami ku adep-adepenNdu, subuk i rumah pertoton si badia enda, bage pe bas rumah kami sekalak-sekalak nari. Ngadap kami man baNdu, Tuhan, lako mpermuliaken, peganjangken Kam arah kebaktin si lakoken kami. Kerina e ipersembahken kami man baNdu saja nge. Sangap kal kami, Bapa, banci ialoken kami pasu-pasuNdu, dingen kentisik kami banci ndengkehken Kam. I bas Kam ngerana i duru Pustaka Si Badia nari si enggo ras tole denga ioge kami. Bapa, sebo lit kengasupen kami ngantusisa. Sabap KesahNdu si Badialah nampati kami, guna ngasup ngidah ras ngaloken kebenaren KataNdu e. Ngalokensa namaken ku pusuh, jenari makekensa segedang-gedang kegeluhen kami. Alu bage kami pe tetap banci ersurak-surak i bas ndalani kegeluhen enda, sabap igejapken inanami kami keleng ateNdu si la erkeri-kerin. Mari pedauh Kam pe perukuren-perukuren kami si la ngena ateNdu, ras kerina si ngganggu kami. Dingen ngerana dage Kam man kami, Bapa, sabap kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikensa. I bas Tuhan Jesus Juru Selamat kami, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus, Kata Dibata seh man banta ku tengah-tengah kebaktin minggunta enda igelari pe Minggu Ersurak-surak. Umputen invokasio ras ogenta ndai ibuat i bas surat Johanes, suratna si pemena, bindu 3 ayat 19 seh 24. 1 Johanes 3 ayat 19 seh 24. Mari siperdiateken perikop enda, bagenda kap tersurat. Bagenda me dalanna maka sieteh kita bengket ku bas si asalna i bas Dibata nari, seh maka tetap ukurta i adep-adepen Dibata. Adi pusuh peratenta nalahken kita, sieteh maka Dibata belinen asa pusuh peratenta, janah kai pe ietehNa. E maka, o senina-senina si kukelengi, adi pusuh peratenta la nalahken kita, tetap kap ukurta i adep-adepen Dibata. Kai pe si pindo kita man baNa, iberekenNa nge, sabap patuh kita ngikutken perentahNa, janah sibahan si ngena ateNa. Si iperentahkenNa man banta e me kap arus maka kita tek man AnakNa, e me Jesus Kristus, janah kita arus sikeleng-kelengen bagi enggo ipedahken Kristus man banta. Ise si patuh ngikutken perentah Dibata, ia nggeluh i bas persadan ras Dibata, janah Dibata nggeluh i bas persadan ras ia. Janah sieteh maka Dibata nggeluh i bas persadan ras kita, erkiteken KesahNa si iberekenNa man banta. Enda me kata ndai ngikutken perentah Dibata. Mejuah-juah, salam, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Sada kecibal kegeluhen si iarapken Dibata i bas kegeluhenta enda, e me adi kita banci tetap ersurak-surak, muji pebelinken gelarNa, Gloria Dei, reh muji Dibata. Em kecibal geluhta. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, e nggambarken sada kecibal, maka seh bagi si ruaken nanami kiniulin ras kesangapen si la erkeri-kerin, e maka banci ersurak-surak. Kondisi enda tentu pas kal bagi sura-suranta. Kuakap tedeh ateta maka katawari pe ersurak-surak. Maka kita ne kalak Karo ralep-alep nine ersurak-surak i tengah-tengah berbagai keadaan pe banci kita ersurak-surak. Senina ras turang ncidahken keriahen ukur. Saja si jadi penungkunen e me ise ras kuga banci kita ersurak-surak i bas kegeluhenta enda. Sementara di sekeliling kita banyak pergumulan-pergumulan. Sementara kita lit i bas perbeben, kesusahan, kendalen ate. E jadi ayam geluh, kuga banci kita ersurak-surak, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Sampai hari ini, pergumulan kita tentang COVID-19 belum selesai. E maka enda perlu dalanta metenget kerinana terus. Anem gia berjalan proses vaksinasi, ola kai erbansa kita alpa, lalai dalanken protokol kesehatan secara ketat. Mari kita belajar dari negara tetangga kita, India, kerna kecibal e bage kin. Realita kegeluhen. Biasa seh liburen, temanta berhari raya Idul Fitri, banci jumpa ersurak-surak ras keluarga kerina, enda mudik pe dilarang, uga banci ersurak-surak. Umpamana, senina ras turang. Fenomena alam masih belum bersahabat rikutken bahasanta. Kecibal. Tapi kita iajuk kerna ngasup ermeriah ukur ersurak-surak. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, naruhken kita ku bas kecibal si bage rupana, perikop khotbahta harus sada jemaken man banta. Perpulungen si isurati Johanes enda lit sada kondisi si ndempar ia, terkhusus pengajaren si papak. Pengajaren si papak e ngatakensa maka la lit hubungen doni enda ras kegeluhen si rasa lalap nina. Tentuna pemahamen si bage rupana erbahansa ia ersurak-surak menikmati doni enda tanpa memperhitungken kegeluhen pertendin, apai denga kegeluhen si rasa lalap. Seh maka ia oke ersurak-surak bas doni enda, menikmati sebenar-benarnya bas doni enda, konsekuensina, la kita ertanggung jawab. Yang penting, mari kita makan dan minum, karena besok kita akan mati. La siranaken pangan kai man panganen, la siranaken kondisi kesehatan ras si debanna. Buah dari pemahamen si papak ndai. Jenari senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, janah lit nina ka pe ngatakensa pengajaren si ndempar kalak enda sanga si ndai, maka hubungen lagu langkah pe, nggeluh si keleng-keleng ras man manusia, nggak ada hubungannya itu dengan kehidupan yang kemudian surgawi. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, pemahamen si isusupken man kalak enda paksa si e. Senina ras turang, sebabna Johanes nurati kalak enda. Maka kita enda enggo ijadiken Dibata anak-anakNa. Labo gelar saja nina di Sioge pasal 3 enda mulai ayat 1, labo terjeng gelar berekenNa. Tuhu kin kita anak-anakNa? Sebagai anak-anakNa, kita enggo memiliki hidup yang dijanjikan, E me kegeluhen si la erkeriken, e si kerajangenta. Tapi, adi ngaku kita anak-anakNa, lakokenlah pengelako rikutken peraten Bapa, anak-anakNa. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, alu bage ijawab lebe pengajaren-pengajaren si erbansa kegeluhen bas doni enda sedemikian rupa la rikut kesingen ate Dibata. Tapi kepeken secara gendek lebe simpel, maka kita sudah mewarisi hidup kekal, sementara kita tinggal di dunia ini dan melakukan perbuatan-perbuatan sebagai anak-anak Allah. E kepeken senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah em dalanna maka kita tetap nggeluh i bas padan kekelengen Dibata. Padan kekelengen Dibata e, em si erbahansa kita ngasup ersurak-surak di tengah-tengah kondisi apapun. Pandemi Covid bukan hukuman dari Allah, tapi kita diantar kepada suatu bentuk pemahaman nggeluh erpengarapen nandangi Dibata si ngasup mereken keterkelinen di semua banyak pergumulan kita. Malah, kualitas erkiniteken akan semakin nyata dengan kondisi ini. E maka, la bene ukurta, la tumpat saja ukurta, la kita larut dalam perbebenta, tapi bangkit kita menyikapi keadaan alu erpersukuten man Dibata, seh maka banci denga tersenyum kita, ersurak-surak di tengah-tengah perdalinen kegeluhen enda. Belajar kita dari Josua. Josua hanya salah satu dari dua orang yang ikut melangkahkan kaki dari Mesir dan tiba di tanah perjanjian, Kanaan. E me Kaleb. Dua kalak enda ngenca. Lang si deban e tubuh-tubuh tengah dalan nge ngenca si seh i tanah Kanaan, si deban e si ikut melangkah dari tanah Mesir, mate tengah dalan kerinana. Siapa Josua? Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, e me si patuh ngikutken sura-sura Dibata i bas kegeluhenna. Dia cukup dekat dengan Musa, pemimpin bangsa enda. Sementara Musa, sekalipun dia begitu diagungkan, tapi la ka situtup teridah maka Musa megati kang dilecehkan, ijunguti, irawai, sampai ada mau melempari dengan batu sekalipun. Numpaisa Musa, senina surang. Anem gia di balik si e, kuburna harus kang ibuniken Dibata, sebab terakhir kalak enda takkan merasa mampu menjalankan perjalanan tanpa Musa bage ka nge. Tapi perbareng ras si e. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, rapat dengan orang seperti itu, berarti ikut ras-ras ijunguti, tapi pe ikut ras-ras ndatken kemulian. Itulah Josua. Janah sekalenda iumputi perdalanen Israel alu Josua ngaloken estafet kepemimpinan. Tidak mudah menggantikan orang yang sukses memimpin bangsa. Sada. Si peduaken, Josua juga pasti masih berharap gelah min Musa neruskensa. Tapi mau tidak mau, dan dia memang harus mau. Dan dia mau. Josua ngalokensa. Perdalanen labo ndauh beda i Mesir nari ngiak sainganna i tepi Jordan, dan seterusnya. Pergumulan. Tapi kai si jadi? Tersirat bahwa Josua banci ersurak-surak di tengah perbeben pergumulan yang akan. Kai kuncina? Kuncina e me nggeluh tetap erdalan i bas aturen-aturen Dibata, em temanta enda, ngikutken peraten Dibata. Dage, alu kata gendek ka lebe sidat lebe kesimpulen sementara, maka atendu ersurak, atendu ermeriah ukur, atendu eralep-alep i bas kedang kegeluhenndu, ikutken perentah Dibata. Itu kata pendeknya, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E si padanken Dibata man Josua, maka tetap ukurna. Mulih kita ku bas perikop khotbahta ndai. Ikutken peraten Dibata. Sada bentuk si tentu sesuatu yang menjadi beban kembali. Adi la peratenta, peraten Dibata me beban nge. Sekalipun itu tadi syarat untuk bersorak-sorai. Tapi kai si jadi senina surang? Lit nats si perlu sitangkeli enda nina, adi pusuh peratenta nalahken kita, nina, Adi peratenta nalahken kita, sora pusuhta pe nalahken kita. Suara hati kita pe mendakwa bahwa kita tidak layak, dan itu benar. Senina sura i bas kekelengen. Janah adi si perikutken, la kita jumpa pe pang ras Dibata. La kita jumpa pang age kin. Tapi maka belinen nge Dibata asangken pusuh peratenta ndai. Terinspirasi aku lit lagu Karo nina, "Nambur-namburi aku la merupa," nina. "Nambur-namburi aku la merupa," nina. Adi tuturi si nguda anak perana si bahan mage kin enda, lit anak perana ngena kal atena, sekalak si nguda-nguda. Tapi rukur ia lo aku atan. Ia kalak mehaga merupa ka. Aku kalak labo jore enda, rupaku ka pe lo lit, tina. Tapi pusuhku metedeh kal, jadi kal ateku, ngena kal ateku. Didakwanya dirinya. Didakwanya dirinya, labo aku metunggung. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi bage me perdalanannya, ternyata adi siilustrasiken, Dibata si nguda-nguda mejile ndai, kepeken la perhitungkenna, la perhitungkenna strata kehidupen rupa mejile la kepe e, tapi turah bas ia keleng ate, ola ranakenndu kam la merupa, ola ranakenndu kam la metunggung, aku nggit ngaloken kam, begitu kira-kira. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Seh maka kata si bage erbansa hilang, hilang kekuatiran tadi, tapi murihi bagi lagu ndai, "Nambur-namburi aku la merupa, tapi gelah kam jadi keleng ateku, bicara suruhndu pe aku mereh lau lalu man peridinndu." Kan itu ilustrasinya itu. Si la mungkin ka e mangking. "Tapi bicara suruhndu pe aku mereh lau lalu man peridinndu, e pe kulakoken. Bicara dalamindu pe aku ndarami jarum si ndabuh ku tengah laut, e pe kukenengi." Itu ungkapen bahwa ngaku kal ia la metunggung, tapi ndatken kesempatan untuk metunggung, seh maka untuk mengaminkan itu, apapun dia lakukan. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Pusuh peratenta saja lebe ula be Dibata e, pusuh peratenta saja pe enggo nalahken kita. Tapi belinen nge perkuah ate Dibata, seh maka lanai kita idakwa. Engkai e, bagi si nguda-nguda ngaloken anak perana si mungkin delakakna metunggung ndai. Lebihen asa si e Dibata mpoko anak kita, itulah di salah bagin penekanen i bas surat Yohanes ndai. Ialokenna jadi anak-anakna. Belinen perkuah ate Dibata. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, adi bage, enggo tetap ukurta reh ku adep-adepenna. E maka, kita tidak lagi berada pada posisi memperhitungkan apakah aku layak, tidak layak, apakah aku metunggung atau lanai. Aku enggo metunggung, labo perban kinitunggungenku, tapi ipetunggung Dibata aku jadi anak-anakna. Erbahansa kita ermeriah ukur erdandanken perkuah ate Dibata. Janah erdandanken ipetunggungna kita jadi anak-anakna, ayat 22 perikopta, "Kai pe si pindo kita man baNa iberekenNa nge, sabap patuh kita ngikutken perentahNa, janah sibahan si ngena ateNa." Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, bukan jalan mustahil yang Tuhan tetapkan kehidupan orang percaya itu hidup bersorak-sorai, hidup bersukaria, tapi labo euforia yang tidak bertanggung jawab. Tapi ersurak-surak erdandanken i bas kerina paksa kita ndatken kesempaten ngejapken lias ras perkuah ate Dibata i bas perayaan nggeluh enda. Hanya kata kunci tadi, dalanna adalah kikutken peratenNa. Singetken kami pernah, adi ateta mesikel ikan, ikan bawal belawan, ula ka kita dalan ku Berastagi dalani, ma bage kin. Adi mecikel kita rimo Berastagi, ma dalan ku Berastagi lah dalani. La ka bo kita lawes ku Belawan, anem gia transportasi erbansa lit ikan bawal i Berastagi, lit rimo, itu persoalan lain. Tapi dalan lain. Pasti jalan sorak-sorai itu adalah jalannya Allah. Di manakah jalannya Allah? Itulah tuntunan bimbingan bagi si kataken man Josua bas ogenta ndai, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Implikasionta, Invokasionta pemasmur ningetken sadina, "Ersurak meriahlah, o kalak Sion ras Juda," erkiteken, adi secara pendek la idah, la sidah nats enda. "Ersurak meriahlah kalak Sion ras Juda, erkiteken keputusenndu Tuhan." Di antara banyak orang lain memilih ilah-ilah lain atau jalan sukacita yang lain bas doni enda. Tapi kam ersurak meriah, erdandanken keputusenndu e me nembah alu tutus man Dibata si Mada Kuasa, si ngasup ngkelengi kam i bas kerina paksa-paksa, seh maka la lit keadaan, la lit paksa si erbansa kam la banci ermeriah ukur, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maka bagi ukur la bagi ukur bas kegeluhen enda, tapi kita tetap bisa bersorak-sorai, sebab sigejap Dibata si tetap negu-negu kita, ras erpadan nehken keleng atena. Hari ini kita masih berada secara tahun gerejawi, melihat kemenangan yang Tuhan Yesus lakukan kenca keke i bas si mate nari, bersorak-sorai. Kematen pe enggo italukenna, senina turang. Kematen pe enggo italukenna, icidahkenna kemenangen. Nggeluh i bas kemenangen, e dalan ersurak-surak. Tapi uga nggeluh i bas kemenangen e, e me nggeluhken kegeluhen si mbaru. I ja mbaru e, labo saja Kesah Dibata si mpelimbarui kita. Adi bahasa anak sekolah, paradigmanta nggeluh enda pe enggo mbaru, sebab perayakenta seh ku bas kerajaan surga, arah kemenangen si enggo iulaken Yesus, e tetap jadi sikerajangenta. Nats terakhir si ingetken je, ise si patuh ngikutken perentah Dibata, ia nggeluh i bas persadan ras Dibata, janah Dibata nggeluh i bas persadan ras ia, janah sieteh maka Dibata nggeluh i bas persadan ras kita erkiteken KesahNa si Badia udah dimeteraikan pada kita. Alu bage, mari sidarami kegeluhen si ersurak-surak, amin gia lit perbeben, kesusahan, keleng ate sekitar kita, natap kita kempak Dibata si ngasup ngkelengi kita. Musa pernah majekken nipe tembaga. Ise si natap ku nipe tembaga, i tengah-tengah litna nipe si naguti, tapi tetap terkelin. Saja erlajar kita, kuga patuh, memang bukan mudah natap kempak nipe tembaga adi teruh nggarang-nggarang nipe, nggarang-nggarangi nahe. Tapi kuga gelah persadanta ras Dibata e lebih mendominasi kegeluhenta daripada kebiaren-kebiaren, kepiceten-kepicetenta geluh. Tapi marilah sijadiken kerina dampar kegeluhen enda ingan Dibata ncidahken kesetianNa man banta. Ersurak-suraklah, tapi ikutkenlah perentah Dibata. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, enggo ilumbaken mulihi man kami, maka situhuna kegeluhen kami enda kegeluhen si ermeriah ermalem ate, nggeluh ersurak-surak muji pebainken gelarNdu. Sebab Kam kap Dibata kami, si tetap ras terus mereken kiniulinNdu, menaken kin kami enggo imenangken Kam arah kematen ras kekeken Jesus i bas mate nari. Ipekuanak kami jadi anak-anakNdu. Terusi kami dalanen kegeluhen enda menyongsong kerehen Kristus pedua kaliken, i ja ipetangkas alu serta kai si biak jadi sikerajan kami. Tapi i bas kami nimai Bapa, tetap kami erpersukuten man baNdu, ndalani kegeluhen enda, nggaragari sura-sura ras peratenNdu, em dalanna maka kami banci ersurak-surak, pasti keleng ateNdu sikerajan kami. KesahNdu si Badia nampati kami nggeluhken kataNdu, i bas Tuhan Jesus Juru Selamat kami. Amin. Marilah ras kita tedis, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan doni enda, siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana perentah Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelur nge keke i bas kematen nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari ngereh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Ersikap kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Janah sibegiken Kata Dibata kerna persembahen. Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa, janah rende meriahlah. Tupung sisehken persembahenta, ras kita rende i bas ende-endenta nomor 315, 315 menaken ayat 1. Ras kita ertoto, toto kita. Enggo isikapken Kam kegeluhen si ersurak-surak, ermeriah ukur, ermalem ate man kami, o Bapa si ni Surga. E me paksa kami ipekuanak Kam jadi anak-anakNdu si nggeluh i bas padan kekelengenNdu e. Janah i je me dalani kami kegeluhen i bas kerina paksa-paksa. Erdahin kami, Bapa, rikutken gegeh kengasupen kesempaten si bereken Kam. Dat kami tetap ulih i bas pasu-pasuNdu. I bas ndahingen si e pe kami ermalem ate, e maka ersurak-surak pusuh kami ngataken bujur man baNdu. Janah paksa enda malem kal ate kami, lit kesempaten man kami mereken persembahen. Jadi dage kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu guna nehi sura-suraNdu erpersadan ersaksi ngelaken. Bapa si ni Surga, erpengendes pe kami tole ku adep-adepenNdu, gelah kami tetap ipegap, ipepaguh i bas kegeluhen si ersurak-surak, ermeriah, ermalem ate, subuk i bas ndahiken dahin, nggeluhken kegeluhen kami i bas jabu, bage pe i tengah-tengah doni enda. Anem gia lit denga perbeben-perbeben kami kesusahen kendelen ate. Tapi i bas penunggu-nunggu pembabaindu kami, Bapa, ilakoken kami pengelako kami rikutken si ngena ateNdu. Tek kal kami, Bapa, la banci urak dalanna kami ersurak-surak ermeriah ermalem ate katawari paksa pe. Janah sangap kal sikerajangen kami paksa enda, kami banci mpermuliaken Kam arah kebaktin Minggu, subuk i rumah pertoton bage pe kami si i rumah. Tedeh kal ate kami, Bapa, maka wari Minggu si reh pe kami tetap atan guna mpermuliaken Kam arah kebaktin si ilakoken kami, bage pe ngaloken kata ras pasu-pasuNdu. Endesken kami kegeluhen kami, jabu kami, dahin, usaha, ras kerina aktivitas kami ku bas tanNdu. Terlebih i tengah-tengah perbeben kami si lit genduari enda, pegegehi kami, pentar kami ndalanisa, ras berekenlah kejuah-juahen man kami, Tuhan. Jenari bas paksa enda kami ermeriah ukur. Perdalanen gerejaNdu banci denga erdalin, subuk kerna kesaksin persadan, bage pe pelayanen. Tetap erpengendes kami ku Kam i bas kami ngataken bujur, kerna serayanNdu si tetap rukur ngaturken kami kerina perpulungen, uga kami bas kondisi enda tetap banci ncidahken persadan kesaksin pelayanen e. Bapa, bereken Kam tetap semangat, gegeh, kesabaren ate, kinigenggengen man kemahenNdu. Raduken pengurus-pengurus kami, la ketadingen kami pe kerina, anak-anakNdu kerina perpulungen, Bapa. Segelah alu bage tengah-tengah kondisi si gubana pe, teridah kami tetap lit i bas peratenNdu, ras tetap banci ersurak-surak. Endesken kami kerina perdalanen gerejaNdu, khususna sada minggu ku lebe enda Kam. Jenari Bapa, terpuji Kam Tuhan kerna anak-anakNdu, si ndatken kesempaten cidahken buah kiniteken arah persembahen, subuk padan kiniteken guna kebutuhen-kebutuhen si pakeken kami mpermuliaken Kam, arah kegiaten-kegiaten gerejawi ras kerina si ibutuhken kami pe, guna mpesikap-sikap ingan kami ersembah man baNdu rumah pertoton enda kerinana. Bage pe anakNdu si ermeriah ukur, erdandanken jabu anak kekelengen enggo ipasu-pasu. Bapa, tambahken Kam tetap keriahen kemalemen ate man kekelengen kami enda. Pegejapken man bana lias ateNdu la erkeri-kerin seh maka labo saja arah duit, tapi arah kerina dampar kegeluhenna ngasup ia ngataken bujur. Kami jine pe buka dalan Bapa gelah kami ikut muat bagin, guna ngasup ncidahken keriahen ukur kami, ncidahken buah kiniteken ku adep-adepenNdu. Bapa si ni Surga, jabu si enggo ipasu-pasu Kam tetap endesken kami, gelah jadi saksi kebadian, kekelengen, kesetian, keleng ate, kebenarenNdu. Endesken kami jabu pe ringan, tetaplah lit i bas pasu-pasuNdu. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, secara khusus pe ertoto kami ku Kam, kerna anak-anakNdu si lit denga i bas pemulihen kesehaten, subuk irawat i rumah, bage pe i rumah sakit. Kekelengen kami Nande Evan Pandia, kekelengen kami Nande Rolince Sembiring, Bapa Ervia Tarigan, Nande Coki Tarigan, Nande Siriahna Kaban, Nande Kezia Ginting, Bapa Jorpiardo Sembiring, Nande Jorpiardo Sembiring, kemahenNdu diaken kami Nande Erwin Sius. Bapa, erpengendes kami ku Kam kerna kerina anak-anakNdu enda. La lit pinakit si mekeleksa ras si metahatsa guna ipepalemken Kam. Cukup kuasaNdu kerna si e. Mari Tuhan, pepalemken anakNdu enda. Angkatken kerina kuasa pinakit i bas daging kula nari, pasu-pasu Kam kerina riring kulana. Kuah ateNdu Tuhan, bereken ka semangat man bana. Pulai bas karun ate keluarga pe pasu-pasu Kam. Terlebih keluarga kekelengen kami si ndalani proses isolasi pe. La kurang semangatna Bapa, tapi tetap atena. Ras i tengah-tengah si e bujur ning kami Tuhan erdandanken kerina anak jabu pe terluput nge i bas pinakit si jadi perbeben kami enda. Tek kal kami Bapa, ipepalem Kam kekelengen kami enda i bas kerina pinakit nari. Jenari bas paksa enda Tuhan secara khusus ertoto kami ku Kam, kerna sura-sura kami nerusken dahin gereja, e me melaksanaken pengajaren katekisasi nandangi anak-anak kami. Persiapen kerna si e ras perjumpaan orang tua pe bas paksa si ingan rencanaken kami. Pedauh abat alangen, gelah alu bage sada pengidah kami, seh maka terlaksana kari pelajaren enda, banci gerejaNdu nehken tanggung jawabna petandaken Kam man anak-anak kami kerina, Gelah alu kinitekenna jine iakukenna Kam, Bapa, em ketena ate kami. Pasu-pasu Kam menaken persiapen kami pe. Jenari Bapa, i bas paksa enda, toto khusus kami ku Kam kerna dahin gerejaNdu. Bas wari Minggu karaben enda lako nehken pengapul. Nandangi keluarga si tadingken kekeleng kami Ginting mergana i PJJ Efesus. Mari Tuhan, pasu-pasu, nam gia si sederhana si lakoken kami, tapi tek kami terapul kekeleng kami, denangken Kam ngapuli si erkelang-kelangken gerejaNdu. Pedabat alangen, pasu-pasu. I bas paksa enda Bapa, secara khusus ertoto kami ku Kam. E me kerna nande kekeleng kami si mupus teman kami Bapa Noah Sitepu. Enggo kepe ngadap ku adep-adepenNdu, Tuhan. Bapa, endesken kami keluarga, gelah Kam pegegehi ngapuli ia. Terlebih endesken kami Bapa Noah Sitepu ras keluarga. Anem gia iluh bas matana, ceda atena, tapi tetap ia jadi saksi kiniteken i tengah-tengah keluarga si erceda ate enda. Janah rencana penguburen jenazah kekeleng kami enda pe i bas wari Selasa. Endesken kami ku bas tanNdu, Bapa, Kam masu-masu perdalanenna, alu e kari jadi pengapul tersendiri man keluarga si tadingken. Endesken kami ku bas tanNdu. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, kami ngataken bujur meriah ukur kerna anak-anakNdu kerinana si berulang tahun sada minggu perpudi enda. Bapa, pertambahan umur e tentu pertambahan uga ia nggejapken kuasa kekelengen kesetianNdu. Enggo tambah banci isaksikenna kerna Kam. Jenari tentu wari-wari si bakal bentasina raduken kami lit i bas kuasa kekelengen kesetianNdu. Janah enggo isikapken Kam kiniulin-kiniulinNdu, semaka geluh teman-teman kami enda bagi kataNdu aloken kami, e me geluh si ersurak-surak ermeriah ermalem ate. Sura-sura si muli bukaken dalin guna ndatkensa. Pedauh kuasa si elek, kuasa pinakit bas si raduken kami pe. Endesken kami ku bas tanNdu enda, terpuji Kam, Tuhan. Bage me paksa enda endesken kami tetap kerna bangsa ras negara kami, pemerentah kami khususna ras perangkatna, i bas nerusi perdalan sejarah bangsa enda, i tengah-tengah erbage-bage pergumulen dinamika si lit pe bentasi kami. Terbuat salah kebijaken-kebijaken si idukung kami rakyat si nterem enda kerina, semaka la lit kondisi si maba kinilaulin man bangsa kami, tapi tetap paguh. Pajari kami pe sebagai warga negara yang baik muat bagin guna perdalinen bangsa enda. Tentu inget kami, Bapa, teman-teman kami si langa i bas kiniseran, i bas kondisi paksa genduari enda, i NTT tentu imbas bencana alam lit denga, Tuhan. Endesken kami ku bas tanNdu, tangkas kuasa kekelengenNdu, jenari penahangi babana si berat alu tan-tanNdu si melias, anak-anakNdu belang-belang doni enda. Bage me Bapa, kemputen perdalan kerina endesken kami ku bas tanNdu, kami jine pe tetap jingkang-jingkang kami dahin si lakoken kami, terpuji Kam saja. Enda pingko-pingko kami, enda persembahen kami. Isehken kami man baNdu i bas Tuhan Yesus, Juru Selamat kami. Amin. Marilah ras kita kerina tedis. Sisehken perpadanenta man Tuhan. Tuhan enggo mulahi manusia i bas iketen perbeben nari. IdiloNa kita gelah tetap njaga kemerdekan si enggo ijujurkenNa. O Tuhan, tetap ateku nginget keleng ateNdu, ersurak me aku naksiken kinimbisanNdu. Tuhan tetap setia njagai kegeluhen anak-anakNa. Ia negu dingen cukupi keperlun geluh kalak si kemalangen man baNa. Erpadan aku Tuhan, kujaga me kinitekenku gelah tetap nteguh, lanai aru ateku kerna kegeluhen enda. Mari sipuji Tuhan i bas keleng ate ras kesetianNa man banta, rende kita i bas ende-endenta nomor 430, 430 ayat 1 ras 3. Ingetlah pedah Tuhan, e me jadi gelemen. niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami min idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah alu mejuah-juah, janah saksikenlah pembebasen si enggo ialokenndu i bas Dibata nari, jenari aloken dage pasu-pasu idur Ia nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Terpuji, ermulia gelar Tuhan, kerna kebaktinta bas jam enda enggo dung. Mari pendeta, imam bage liturgos, sibereken salam man perpulungenta, mejuah-juah man banta kerina, kebaktinta enggo dung. Salam sehat, salam semangat.